Kuthiwa kudaladala uMvundla loNdwangu besesengamajaha azithandayo amahle. Babevukela ukuhambahamba bebuka ubuhle bendawo ababehlala kuyo eyayigcwele inyamazana ezinhle kakhulu. Nampo-ke babethi liphuma ilanga kukudala begezile bakama loboya babo. Awu! Babubukeka impela. Bethi lokudinga ukudla okumnandi bebonke njalo bekuthanda lokungena emasimini abanikazi bezifunela umumbu badle bakholise batshiye amakhasi egcwele yonke indawo. Uyabona mngani wami, mina lawe sinje so amathe lolimi. Thina phela sizadle emasimini singasebenzanga kuze kube phakade. Uchaye khona mngani wami. Sizatshontsha sidle ngapha sinukelela njengoba sigezile saba bahle. Uqinisile. Asithathe umumbu wokucina sihambe sisidla sisiyadinga amanzi emfuleni. Kufanele ukuthi sehlise kuhle lokhu kudla esikuthetheyo. Singaphiwanga. Nigga got 20 block songs, they don't play 'em all. Been singing for years, now my shit sound like these same song. My prayers now, sending them the cost, I boy my friend now. Hands down, graduated bitches, my new tens now. Mfowethu, mhlawumbe mphandlwe yikusutha. Kumbe ngiyaphupha. Uyakubona engikubonayo? Lapha jaha elihle. Akumelanga sisuke singakhonjwanga. Kufanele oyedwa wethu asukele lo muntu wakhe. Oyedwa njani? Kumele sithole sonke. Into esingayenza yikuhamba kathesi bengakasuki. Vele sihle sibagame kusasemasinya. Funa bagcine bedliwe zimpisi. Uqinisile lapho jaha. Asigijime sibili. Dudlu ntombi. Wena maqhamuka kubhakuze yami inhliziyo. Ngikhohlwe yizo zonke izinkinga zomhlaba. Ngibuke wena. Uyabukeka nobuhle bobuhle bakho. Sinqanda mathe sami. Sawubona ntombi. Sawubona jaha. Lali ngobani kanti vele? Lingabangaphi kokomdabuko? Siphuma le ngasemawabeni. Ngeva kukamfula umzingwane. Liyananzelela kodwa ukuthi likhatshana okunganani kumbe ngithi lilahlekile. Hawu hawu, akulanto ejabulisa nje ukulahlekela ubuseli bentombi ezimbili ezinhle ezifana lani. Ngoba nje kunje elami ibizo nguManotha. Lina lingobani? Mina nginguNaledi. Lo engihamba laye nguSandisa, ngudadewethu. Liyafuna amanzi? Kuhle ukwazana labantu abahle. Siyabonga amanzi. Njengoba besike saxoxa sisuke emfuleni, ngagcizelela ukuthi ukukhonjwa yimi kuyinto enhle ngoba ngizalitholela zonke izithelo zeganga lezi phezu kwezihlahla lala umanotsha angeke afike khona. Khona ukukhuluma yakwazi ungakhuluma ilanga lonke kodwa lina bodadewethu abahle kusasa lokho lizayibona indoda kuzwa eyoza jabulise zenu inhliziyo. Kulungile. Thina sesifikile ekhaya. Kahle siphindele emakhaya lilale kahle bantu abahle. Sokuntambama baphindela emakhaya. Ubungane babo sebuxegwe yila mantombazana ababehlangene lawo emfuleni. Kusukela besazana ayikho into eyayingabehlukanisa kodwa namhla ubungane babo base budumele emansumpeni. UManotsha loSiphuku bavukele ukuyageza, baxubha wonke amazinyo ngesihlahla somtshekisane, kanti loboya babukama bababuhle kwangathi bembathe ingubo. Bacwebezela kwaba kuhle. Ngitsho lasesibukweni babefuqana ukuze babone kuhle ukuthi phakathi kwabo ngubani owayemuhle. Ngalelo langa akukho watshela omunye ukuthi isikhathi sokuyadinga uNaledi loSandiso sasesitshayile. Kutheni mngani? Ah, ngafa mina. Maye, kambe kusani ngesisu sami isibhuku. Sibhuku mngani wami, ngiyacela, ngicela ungi yo eh. Hayi hayi, siyenelisa ukubuyela emuva ukuze uthole usizo kusasemasinya. Cha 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 cha. Lokho akuvumi. Ngamane sihambe sizafika kuphela. Njengoba uvumile ukuthi uza ngibelethe eqolo. Kulungile. Asambe mngani wami. Ngicela ungidobhele isigodo lesi lehlamvu leli elikhulu khona ngizathaka ukuthi izibungu lezi. Behla benyuka ngezintaba beqonde khona emfuleni lapho ababethembisane khona lentombi ezimbili ezinhle ukuthi bayobonana futhi njalo. Bathe sekusele umangwana, uManotsha ehamba ebubula indlela yonke, weqa eqolo likaSiphuku okuyikho okwethusa uSiphuku wama mpo egcwele ukwethuka ebusweni bakhe. Manotsha, Sekwenze njani ungethusa kangaka? Awuzwanga? Mana ngigade emahlombe akho ngikhangele ngibone ukuthi yikho engikuzwileyo. Khuluma phela Manotsha. Uzweni? Siphuku, Ubonani kumbe uboneni? Siphuku, Manotsha, ulesiqubu. esani? Manotsha mana ngembuzo. Utsho ukuthi ubonani? Gijima ndoda siyadliwa lapha. Ngiyagijima ndoda. Bantu abahle. Lithona njani lina abafana lelanga liphuma. Lilibonile ibhiza lami elihle. Sawubona Siphuku. Nxa liphelele ngusiphukuphuku. Thina sesihamba lo Manotsha. Utshengisile ukuthi awuyona indoda uqobo wena. Usale kuhle. Wena Manotsha, ngizakuthola. Elanamhla litshoni. Ubungani obabuqale kuhle baqedwa yikwehluleka ukuvumelana into elula eyikubambana. USiphuku wahamba yedwa indlela yonke, ehamba ekhaba amatshe lamahlamvu edanile. Wayezibuza ukuba mhlawumbe kukhona okungamanga kuhle ngaye. Eseke wazinuka amakhwapha, wathola amanzi okugeza. Wafikelwa ngumcabango wokuphindisela. Kwamthatha isikhathi eside ecabanga konke ayezakwenza lo Manotshandini umngane wakhe. Ya. Ngamthola. Isalukazi lesiyana esilamasimi esadla kiwo. Yiso ugogo kaSandiso lona leti. Kahle ngigijime ngiye khona ngokuphangisa. Wagijima njengohlamvu uSiphuku, ekhwela izihlahla konke lamadwala, wafika ilanga libalele lasebukhweni bezinja. Gogo, njengoba bengike ngatsho, uManotsha lo uhlakaniphile njalo engasincedisa ukuvuna umumbu lwana osemasimini inkawu zingakawuqedi. Lelo liqiniso mntanomntanami. Phela ekuseni lokhu ngithole kudlile okuzinyamazana kwenkosi. Phela sesilimela khona. Kodwa mhla ngizakubamba kuzawukhomba umuzi olotshwala. Limqoka lelo gogo. Lami nginje ngabathola abenze isenzo esibi kanje. Ngizabanklinya okuzwayo ngibalethe la phambi kwenu. Libathi mahla ngogodo. Indwangu! Wo, wo. Manini. Lapha ngilandanga lutho olutheni. Ngicela lingizwe kuhle. Khuluma wena siphukuphuku senyamazana. Ibizo lami njengoba liqeda kutsho nguSiphuku. Siphukuphuku nxa liphelele. Engikulande lapha kumbe bengikulande lapha yikuzoceba umngani wami lo elimthanda kangaka onguye ohamba lami. Sithatha umumbe ensimini zabantu singaphiwanga. Lingamasela. Ibala lelo likhulu. Akuleli ngcono. Mhlawumbe umathanda njengoba silithanda kangaka. Akuthule wena. Namhla lizangibona. Ngitsho umama uMadubo lele phansi. Ngilime kangaka ngilimela lina mavilandini. Sukani lapha ngingakalibulali. Mina engingakutsho yikuthi lisixolele ngezenzo zethu ezimbi njalo asisaphindi sibuye njalo labazukulu benu. Abafanelanga ukuthathwa iziphukuphuku ezinjengathi. Awu siphuku. Manje intombi zami ke lo mxanxa wakhona oseziko pho siyadlani namhla lokho. Uzabona icebo. Angithi uhlakaniphile. Siphula ukubaleka. Hambani masela. Phinde ngilibone futhi lapha. Ngizalingcwaba. Uyabona konke bekubi ngendlela wafika wena lamawuwa lakho. Khangela manje akusela kudla kwamahhala konke lokuphekiweyo esakuthola ngaphi. Mina mboni kuyinto enhle ukuthi sithathe emasimini abantu. Singacelanga. Mhlawumbe lezi zandla zethu zadalelwa ukuthi sisebenze. Sithole ukudla siziphilise. Uthi njengalowana umumbu esingawuthatha sihambe sudla sixoxa ngendlela. Hayi Manotsha. Ukutshontsha lokubuqili asikuchiye mngani wami. Wathula kangaka kutheni? Shh. Awuzwanga? Ngisizwani? Hayi khuluma masinyane ubonani? Mfowethu, Ungethuselani? basela ngesiqubu. Usilwane nangu. Yeah. My nigga got 20 blossoms, they don't play 'em all. Been singing for years, now my shit sound like the same song. My prayers now, sending them the cost, I boy my friend now. Hands down, graduated bitches, my new tens now. Hustle like a stripper with.